Lihat deh, aku nemu yang lebih lucu dari punyanya Cipung. Kamu tahu kan speaker yang dipakai Cipung yang ada mic-nya itu loh? Aku nemu yang lebih kecil, lucu banget. Ada gantungannya gitu, jadi gampang buat dibawa kemana-mana. Pas dinyalain, lampunya juga bakal nyala dan warnanya bisa diganti-ganti. Kalau mau karaokean, tinggal sambung speakernya ke Bluetooth. Selain lewat Bluetooth, bisa juga disambungin pakai kabel USB, kabel aux, atau memory card. Halo, tes 1, 2, 3. Jadi gini ya suara dari si speaker dan juga mikrofonnya. Gimana? Oke banget kan buat dipakai karaokean?